Mapan teh, jan sampai dulu urang mapan dah, iyo, wai. Awak teh tertua, tertua di kampuang kacau balau doh. Mangadu pai ka umah, mancari si anu, mancari si anu, sarumahlahnyo pai ka umah. Pai ka lah tahu nak paling tingga anaknyo. Kan. Tu mak, nak bulu di abang dah. Damam dedek, bek. Pai Pak Angek. Langsung diampak yo, Mak, yo. Iyo, teh. Mancilam. Mancilam. Kalau lah mandi lo, oh, sombong ancak ado, Mama. Awak itu inyo hak pai do. Nak mancilam do. Eh, kalau mancilam terlalu dalam tu. Eh, batido ke do. Eh, beko tak pai Pak Kadis sebagai pai kito. Kalau apo namonyo, akuik Mama tibo ya. Capek tibo namo napas bantuan do. Jan pai deh. Ado lai urang magiah napas bantuan. Pai Mama tido. Eh, itu lai lo cek lai, Mama. Eh, kato langik. Ah, paralayang. Tangkanai apo awak jadi unggeh awak, cek. Bukik Goncoli. Lai lo cek lai, Mama. Apo namo eh? Arung Jeram. Ah, itu lagi ekstrim. Eh, ah, itu bialah awak bawa, Jen. Ka, bekoh lah. Antah bocor, eh, di jalan bekoh lah. Nyo sadang bajalan, dia bocor. Lah, itu kan ambuih, eh. Lah, tolong, lah, tolong lah, Jen. Iyo, itu lah kayak gitu. Awak bawa, Jen, bisuak deh. Eh, baiklah, iyo. Iyo lah. Baiklah. Bisuak tibo, Mama, tibo, Jen, bisuak bawa kuali, ya. Bawa sudu. Jan makan ngamek, makan aia. Ah. Susu ancak. Yo lah, lah, pulang lah. Oh, cari lo lah. Anak lain dong. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kau ditambah honor mah eko nyo di. Barasiah lo lah, mandekat ke pentas, oh, kuan. Landak geko dah. Eh, Nana, jadi kau anak ipande, beko tapangga kecantikan paripurna, beko. Kau masih mamikia ka rancak kau, beko mamikia dah. Eh, iyo, kau iyo. Sungguh kau jangan mamikia. Eh, nanti dulu lah. Nanti dulu, silau. Pakai kacamata. Batua. Lai rancak penonton. Lai kamek. Ih, punyo silau beko. Alah, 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 alah. Bukan masuak kain nak bakolam mangasah. Eh, Nana, kito pamarintah tu bisa diansua mambayia saketek-saketek. Indak bisa mansua ado apo-apo, untuak mambayia utang mah payah, untuak sungkah mah payah, apolagi mansua itu apo-apo. Jan lah kabur lah, teh, kalian ka Malaysia jadi TKI, dah lah utang pindah-pindah doh. Rencana. Eh, awak ka Paris tu pai shopping patang tu. Oh, jan pai kabur, teh. Ya, suuzon, Mary, ni pakai apo? Suuzon. Eh, apo teh, pai aja tu sama tu, sekalian buak mana. Selamat apo? Eh, sampai rumah lah, ya. Ah, mari kita ke Pak Kadis sabuah. Iya, mana iya. Nampak kecantikan paripurna tu. Hei, baa kok manyasah tangah aia kalian? Tapi lampu kami diputuih dek samarintah tu. Apo hubungannyo jo lampu? Hei, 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 apo hubungannyo jo lampu? Ayo, ayo, kami putuih nah. Ayo sapam doh. Lah putuih pulo. Oh, lah putuih. Ih, lah, lah. Eh, ndak dapek di nana kaba doh. Nyo buliah diansua ka nyo 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 50.000, satu ribu. Alah, tak sabuian doh mandanga. Nan jaleh kini, awak pai mamanggia. Manga pulo ka tu sia doh sunai. Sunai. Ah, bang. Sunai, eh, banyak kali. Aduh, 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 itu ada. Tu itu, kita sunai, sunai, kita jual. Nak mapam. Ah, pokok bisuak kalian tibo. Ah, sudah luhu kumaha ya. Awak mapam bisuak. Apam ko ka diawak perlombakan kalian ko. Nan ancak eh, nan mamobok eh, nan putiah eh, pokok eh itulah. Ya. Apo dibawa? Apo dibawa? Bawa kuali jo sudu. Jangan lenggang nian. Lah capek tibo.